Hello guys, nizere yuko mumeze neza. Hama guys, uyu munsi nabateguriye ikupo zibiri, ariko mugabo haciye hajako n'ikupo y'ejo nari nabateguriye, zica ziba ikupo zitatu. Hama guys, ikintu nobasaba ku bantu ari bashasha, ico nobasaba nuko bojoininga groupe WhatsApp yanje muri commentaire, akaba ari groupe ngenda ncishamwo amakupo yizewe, canke ugakora s'abonner kugira ngo ibiganiro nzoze ndashikiriza bize bigushikira mu ba mbere. Kuko gukora s'abonner nta n'imisegonda 3 biri gutware, ni isegonda rimwe canke amasegonda 2 ukaba uhejeje gukanda s'abonner. Hama guys, ikupo ya mbere nabateguriye ni iyi a. Iyi niyo kupo ya mbere nabateguriye. Kupo ya mbere ni iyi guys. Uko mubibona, murabona iyi ni code ya 1xBet, murayibona. Iyi nayo gaciba code ya 88 star, murayibona guys. Iyo akaba ari kupo ya mbere. Hama ikupo nayo ya kabiri ni iyi. Ni kupo ya kabiri, code ya 1xBet ni iyi code ya 1xBet, code nayo ya 88 star nayo ni iyi a, iyi a. Hama guys, ico nabasaba nuko mwokora s'abonner, kandi nkagira ko ndabaha impanuro mu gukina muri paris sportif. Kirazira yuko uca ufata umutahe wose uca ushira kuri kupo imwe, kuko ibintu dukina ntabwo biba vyizeje 100%, usanga vyizewe nka 90, 95, ariko kupo yizewe rwose aba ari 95%. Rero ico nabasaba nuko woza ufata kw'ikupo ugashirako 10% de la capital kugira ngo ntushobore guca uhomba amahera yawe yose, kuko ibintu vya paris sportif ni risque, kandi nkuko mubizi bakunda kuvuga ngo qui ne risque rien n'a rien. Rero izi kupo zibiri nizo nari nashoboye kubategurira. Ikupo igira gatatu ndibaza ejo sinzi ko muba mwarayibonye kuri YouTube, muce mugenda murabe, no muri groupe hariyo na link ushobora gucako ugaca ushikira kuri iyo kupo. Nayo nyene ni kupo imeze neza, nizere yuko mwayibonye. Ababa batarayibona bogenda bakaza kuyiraba bakayitora bakayikina kugira ngo ntibacike. Hama guys, numva nososereza ngaha. Ico nogira ko saba ku bantu bashasha baba batarakora s'abonner nuko bakora s'abonner, kandi ni video ugashobora kuyisangiza nk'umugenzi wawe waba uzi yuko bakina nka paris sportif. Ngaha target ngomba yuko dukwiza abantu 1000 b'abasabone. Murabona ko tugeze mu bantu 60 na bangahe. Hama reka mbanze nshimire ababa bagenda bose barampaye s'abonner, bubahwe bahezagirwe. Ciao ciao.